iâu jak ƀing juăt tui Ñu, iâu jak ƀing Kristô djŏp rơnŭk hơdip tơpă hloh. Pô hơdip tơpă hiư̆m lĕ? Pô anŭn hmâo kơnuih tơpă, hmâo pran jua tơpă sĭt, hmâo pran jua hơdip tui tơlơi hiam klă biă mă, hơdip djơ̆ tui pran Khua Adai kiăng, djơ̆ tui pran Yêsu Khua pơtăn, mă bruă hiam hloh gah anăp Khua Adai hăng ană mơnuih, thâo git gai pran jua. Anŭn jing pô hơdip tơpă. Yêsu Khua iâu jak ƀing juăt tui Ñu hơdip tơpă hloh kơ ƀing Pơčơlah hăng ƀing pô pơkŏn. Ƀing Pơčơlah ta thâo laih, ñu hmâo tơlơi hơdip čơdăng iâu laĭ, ñu hmâo tơlơi hơdip ngă tui tŭm tơlơi phiăn Khua Adai pơtăn, amăng sa hrơi ñu iâu laĭ lu wơ̆t, amăng sa wơ̆t hrơi juh ñu iâu laĭ lu wơ̆t dơ̆ng. Ñu ngă tui tŭm tơlơi Khua Adai pơtăn lu dơ̆ng. Anŭn jing tơlơi hơdip hiam klă yơh, tơpă yơh. Samơ̆ Yêsu Khua kiăng ƀing juăt tui Ñu hơdip tơpă hloh. Či laĭ hiư̆m pă? Iâu jak ƀing ta pơmĭn hrŏm tơlơi hơdip tơpă hloh amăng tơlơi pơhiăp, amăng pran jua, hăng amăng bruă kơnuă. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu: Pô hlơi hiăp hên kơ adơi ayŏng, ƀing pô anŭn khŏm phat kơđi. Rơnŭk đưm, pô hlơi pơdjai mơnuih amra phat kơđi, kôn kơđi. Biă dah Yêsu Khua laĭ hăng ƀing juăt tui Ñu hiăp hên kơ ƀing pô pơkŏn hmâo tơlơi kơđi yơh, yua hơget tui anŭn? Yua kơ tui anai. Ƀing ta thâo laih, Pơčơlah ta, tŭm boh hiăp ta, tui pơdjai mơnuih mơ̆n. Tŭm boh hiăp ta, ta hiăp hên kơ adơi amai adơi ayŏng ta, ngă brơi kơ ñu pran jua ƀu mơak ôh, pran jua hơning bơngot bơngañ mơ̆ng ai, ƀu thâo huă asơi ôh, ƀu thâo hmâo pran jua hiam ôh, ƀu thâo mă bruă ôh, kơnơ̆ng sa thâo bơngot bơngañ yua kơ hiăp ta. Yua kơ ƀing pô hiăp sat, ƀing pô hiăp hên, ƀing pô hmâo tŭm boh hiăp tui anŭn, ngă brơi kơ pran jua arăng hơning bơngot, ƀu thâo huă asơi. Pơdjai tơlơi hơdip arăng tơdah tŭm boh hiăp anŭn ngă brơi kơ arăng đa